No teraz się coś stało takiego, co mi dużo radości sprawiło. Duda gra. Tu jest gdzieś kościółek, gdzie Paulo Coelho zdecydował się być tym pisarzem. Apple. Co my tu mamy? Tu mamy całe Bon Camino i z Anglii, i z Norwegii, i z Roslandu, Finlandia, Warszawa, Toruń, Gdańsk, Szczecin, Poznań, Görlitz, Lubin, Wrocław, Petrynał, czyli Piotrków, Lublin, Lemberg, Kraków, Praga, Wien. Monachium, Stuttgart, Speyer, Frankfurt. Też mamy i Frankfurt. Wow! No i z Konstantynopola też mamy. Wszyscy idą tutaj